Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. I am opening phone lines already so that uh, you can come in and express your views. The judges, I'm imploring, I'm imploring you, can you do the right thing? Let us avoid unnecessary tension in our country. Let us avoid unnecessary expenditure in our country. Let us save lives because people might end up dying because of your irresponsibility. It will be irresponsible for you to rule in favor of Hakainde Hichilema to technically remove Edgar Chagwa Lungu. It will be, it will, it will be irresponsible. It will be unpatriotic. Me, I'm imploring you, please do the right thing. Do the right thing. We don't need this political tension. We don't need this political tension. Why do we want to bring political tension? We have got enough terrible things happening in our country. We need to pray over that. We need to focus over that. We need to look at what is it that we can do for our country. We don't need to bring in political tension. We don't need political uh, uh, national security issues at this point in time. We don't need. We don't need. Just because of one man, just because of one man, and you want to bring all this tension, allow him. You won. You beat him by 1 million votes. Why are you scared of him? Allow him to contest. Let those who want him vote for him. Those who don't want him, let them vote for somebody else. It is as simple as that. It is as simple as that. Allow Edgar Lungu to be on the ballot and beat him there. That is what democracy dictates. You don't eliminate your opponents and say we are democratic. No. No. Allow Edgar Chagwa Lungu to be on the ballot. And then let the people have a choice. I am opening phone lines already so that uh, uh, you can come in and and uh, express your views. Hello? Mwabombesha mwabombesha ma, ma president weso. Eh, mkwaya mwabombe nayo. Eh, mkwaya hawa. The Sale Mipala, you are doing a very good job. This is what we want. You are an eye opener to the Zambians. Thank you. Uh, my take on today's uh, discussion for is that uh, why are we having political tension in Zambia, honestly? If ECL is eligible to stand in 2026, why can't he be on the ballot to prove his point? Mm. This political tension we are having, it is not necessary at Absolutely. all. Mm. The moment we are having this political uh, tension, we are, we are, we are expecting bad, bad things to happen in Zambia. Mm. When the wind of change come in, no one will stop the wind of change of the people. Mm-hmm. Once the people uh, realize what they want, Mm. let democracy reign. Democracy is about divergent views. Mm. Mm. This is what we fought for in 1991. Mm. What has changed this time? Why killing and oppressing the opposition? Mm. Because the opposition, they are there for check and balances. Mm. You cannot be a loner in the race. They say criticism is part of knowledge and enhancement to higher heights. Mm. So the moment you are oppressing the opposition, you are going to dictatorial, uh, you know, uh, governance, which is not good. I remember there's, uh, you know, a book which someone Masaka people wrote, I think, balibelenga kwati Africa, my Africa. Mm. Isuko mutwe. Mm. Foreigners are going to come in terms of fake investors. You see, they will come in Zambia, ba- ba- bashinga or bat, what and what. They are now ma- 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 manipulating the system in Zambia, which is not good. Zambians, let's wake up. As I end my notice that uh, by 18 October, let all Zambians rise and pray for God's guidance and intervention. What's happening in Zambia right now, it is not good. Mm. Something is wrong somewhere. Let's rise. And seek the face of God to shine upon us. And let democracy reign, please. Thank you. Continue doing the good job. We thank you. Thank you. Thank you very much. Indeed, when the wind of change comes, you can't stop it. When the wind of change comes, you can't stop it. You can pump in money, you can turn people against each other, but when the wind of change comes, you can't stop it. This is something that Hakainde Hichilema needs to learn. When the wind of change comes, you can't stop it. Hello? Hello. Yes, sir. Good evening. Good evening. Yeah, so these people, they are trying to compare UNIP or MMD to PF. PF is still very strong. Yeah, very much. You can't compare PF to UNIP or to MMD. And Edgar Lungu is going to win the election if he's on the ballot paper. No wonder they are scared of him. Yes, so, UNIP, the time of UNIP, when MMD came into power, there was no tribalism, there was no tension in the nation when MMD came into power. But the nation now is polarized. There's so much tension in the nation. There's tribalism. There's nepotism. Yes, then when you also look at the cost of living is extremely high. There's poverty. People don't have power. So the other thing that people are not talking about is water. When there's no power, there's no water in the country. Yeah, so, you know, those are some, so because of those factors, PF is very strong, and let Edgar be on the ballot paper and let what the people want take precedence. We can't, no one should choose for the people. Let what the people want be the one that will take center stage. Thank you so much for your platform, and continue doing what you are doing. Thank you, thank you. Indeed, that All is right. another issue. When there is no power, when there is no power, there is no water. Because this is another issue that we are not talking about. When there is no power in many of these places, there is no water, and we are risking diseases, because you see, water, you can't be clean without water. You can't be clean. Water purifies. You can't be clean without water. And with this situation, we are likely to be overwhelmed with diseases. You can't fight. I mean, twalikwata na ba cholera. You can't fight cholera without water. So this situation is actually risking us so much. And I wish people would look at things from that perspective. We need to be fighting these things instead of fighting each other, instead of preoccupying ourselves, putting resources to fight that Edgar Chagwa Lungu is not on the ballot. We need to move away from that. We are in a dictatorship. Win against Edgar Chagwa Lungu on the ballot. Don't remove him technically. Uh-uh. Don't remove him technically. Don't eliminate him technically. Let him be on the ballot. Let Edgar Chagwa Lungu lose the elections fairly and squarely. Hello? Hello, Daktari Muli shani. Yeah, I'm quite sure name. Thank you. No, we are good. I'll speak to people generally, like those who are listening. The thing is, if the government has performed and you want them to continue, then there's no problem. Vote for them. If the government of the day has failed to perform, they should not intimidate you Zambians. The reason why we are having all these things that are happening is we are seeing a failure of a person that has failed to fulfill any of the promises that he made. If today he is asked to say, what have you done? He always goes back, I employed 40,000. There's no cadalism. But he has nothing to offer. So if democracy is going to prevail in Zambia, There's no need of even us asking whether ECL or what. Automatically, ECL is eligible. And then the people of Zambia will decide if they want the person that is now ruling to be still the president, let's go to the ballot box. Let's not create an environment where we're going to start seeing that democracy has failed, but only because one individual has failed to deliver to the promises of Zambians. Zambians, we are a peaceful, loving nation. And then my call is this. On the 18th of October, let everyone attend this and let us pray for Zambia. Bachilufya, we thank you. May God continue being with you and taking care of you. God bless you. Thank you. Thank you very much. Indeed, let us pray on that day. We need to pray on that 18th of October. Let us pray for our country. We need God to intervene in our personal lives, in our families, in our communities, and of course, even at the national level, even in our government, even Hakainde Hichilema, we need to pray for him. So this time around, let us turn out in numbers to go and pray. Let us pray for our country. I mean, we woke up this morning with a number of our young people losing their booths. Honestly, I mean, I don't understand this government that they are wasting time, doing things that are making the lives of Zambians even worse. Eh? Hello? I lost that one. I mean, why are you making things worse for poor Zambians? Why are you making things worse? Eh? You go and destroy ama booth yaba ichi where they survive. Eh? That is where they survive, they get their livelihood. Hello? Hello, hello, Batayali. Mkwai. Eh, Mkwai, eh. Ah, Edgar Lungu techabwerelepo. Techabwerelepo. Awe techabwerelepo. Chinshi techabwerelepo vandalism ile alechitika. So far, HH has brought free education. Abantu balepoka FISP. Namulemona abantu balepoka FISP. Abantu balekala peaceful muchalo. Elo abena Zambia teti bamyumfwile batayali bimulera ntaimwe. Abena Zambia teti baleumfwa kuli imwe mwe mbutushi. Leke HH atwalilile. Alikalapo kale balungu finshi balaisa mukuchita. Bali bomba kale kabale abatushe kodi mbirete nipo omuntu umbi. Dangwe imwe bene mwise. Yo, naumfa mulume. Olo ba UPN zina bena ndetu mako message guys isenture isura amablogu ngefiba isura batayali apa. Tuleba na ifu abantu ifile chitaba president zani ukula tukisha nyensere pamwela. Na ifo tuleba abantu ukwile ba president efyo bali chako tulerondera abantu tiya na ifo tule isura tulelanda. Chapo afyefu na chikwata kukulanda. Natotera mulumendo. Hello? Hello? Batayali ma. Oh, sorry. Sorry, I cut that one. Hello? Hello? Yes. Yes. Good evening, Mr. Tayala. Good Tayali. evening. Good evening. Tayali. Yes. I think abantu ba Mr. Tayali ne mutima wakalipa sana. Abo bakuma mukutuma foni kwe bati Edgar Tete abwererepo. Because the cadreism and everything. What is happening in Zambia? Muli cadreism eyo nshamwene na muli ba Edgar. Bushe abantu nabakwata fye 5 nonsense ukutontonkanya batayali muli ku fyalo. You know how people live there. Namwishiba ifyo abantu bekala, namwishiba ifyo abantu tamwakwata problem ya menshi ukuya, tamwakwata problem ya malaiti ukuya. Nemilile efyo mulelya uko nefyo mwalelya kuno ku Zambia nafipusana. Nomba kuti wasalanda shani mu mind fye yobe fye nga walikwata fye amano fye aya abantu fye balecula, kuti wasalanda uko wati Edgar teti abwelelepo. Ninshi abantu baletontonkanya shani? Ukucula kwabo ensansa, ukucula kwa bantu ensansa shabo. Awo batayali mukonkanyepo efyo mulebomba, mukonkanyepo because muleisula abantu imitwe. Abakopo ebashilekwata okwisuka emitwe. But umuntu uwaya fye ku sukulu waikala pa desk kuti aishiba ukuti mu Zambia muli ubucushi, muli poverty. Natotela, mubombe bwino. Mkwaya natotela. Yeah. It's a democracy at yo Edgar Lungu teti abwerelepo. It's okay. Let Edgar Lungu be on the ballot so that tukamone. Uyu mulumendo wafuma mukutuma. Lekeni kanshi Edgar Lungu akabuye pa ballot. Tukamone abantu abena Zambia bakamukane abene. Not ama judges. Nibo bakamukanye, bakamuleshe. That is our point. It's okay. For me, all I want is democracy to thrive in our country, is democracy to be done in our country. Hello? Hello? Hello, batayali wa President wesu. Mkwai. Mwa bombeni uko mwaikala ku fyalo uko. Yo, tulifyo bwino lesa letusunga. Awe muletu afuna ifwe tuli mu mukushi muno. Ebo ndetumina. Ndamikonka sana. Wena tulechula. Lekeni baedi kana ngutabe minine tabale bake minina ifwe o bakasupport baedi geo tukasupport. Echo chintu. So whether nangubesha cho weke minina but ifwe o bakasupporta tukamusupporta. Natotera sana mkwai. Yeah, mkwai. Thank you. Hello? Hello? Good evening, Mr. Tayali. Good evening, sir. Okay, yeah, I'm Mr. John. Yes. Speaking from Kitwe. Okay. First of all, we enjoy your program. Thank you. Yeah, and suffice to say, I'm a milestone follower to you. I appreciate. Now, I just wanted to ask you a question, Mr. Tayali. Some time back, a few years back, you told us to say, President Hakainde Hichilema is a good president and we have to follow him, and he's doing very well for the country and is bringing development. A short time again, you tell us to say, no, we have to support Edgar Lungu. No, what? Edgar Lungu is good. Again, you change your stance. So, a follower like me who follows your program, whereby today you are this side, tomorrow you are the other side, again, after tomorrow you come back to the same position. How do we follow you? Where do we follow you ourselves? Okay. A very good question, my brother. So, you see, me, I'm a person that give people chance. I'm a person that give people chance. But if they don't perform accordingly, should I continue being on the same trajectory? No. Like, for example, this Edgar Lungu that I'm saying, let him come back. This is the Edgar Lungu that I criticized when he was ruling. And I'm sure you, as my follower, you remember how I used to criticize Edgar Chagwa Lungu, including this issue of Kadarism. And towards the end, especially in 2021, I actually supported Hakainde Hichilema to say, let Hakainde Hichilema, let's try Hakainde Hichilema. Because PF, they had become big-headed. And Edgar Lungu had allowed a number of people to use his power without his knowledge. Okay? So let's try Hakainde Hichilema. Meaning, I was giving him chance. When Hakainde Hichilema came into power, the first 3 months, the first few months, not 3 months, the first few months, I was actually supporting him. And what was my message? My message was, let's give him chance. This is the man that has got connection. This is the man that has got a well elaborated manifesto. He has got things that he wants to do, those things that he was promising. Down the line, 8 months down the line, those things that Hakainde Hichilema was promising, they never came forth. They never materialized. The human rights abuse, they also started happening badly. Okay? So I realized to say, this is not what we wanted. This is not what Hakainde Hichilema said. So I gave him chance, but after seeing that he's not performing well, if anything, he was worse than Edgar Chagwa Lungu. Okay, I get it. So no, I get your point. Let me finish. I get your let point, Me, no. Mr. Sorry no, to cut no, you short. No. Don't cut me short. Don't cut me short. Don't cut me short. Let me explain because it's not only for Okay, your go benefit. ahead, go ahead. It's for the benefit of me. So I realized that those things that Hakainde Hichilema promised, they were not happening. If anything, things became bad. For example, mealie meal, which was 130 kwacha, today mealie meal is now at 350. Electricity, which Hakainde Hichilema said he was going to fix, he increased the tariffs when he said he was not going to increase the tariffs. He increased the tariffs, and now tariffs are going to be increased even further. Apart from that, there is this load shedding. When we had Edgar Lungu, we had 12 hours load shedding, and Hakainde Hichilema spoke so much about that. And today we have load shedding that is going in days. So in other words, briefly, even the corruption, I'll talk about that. But in other words, I realized to say, Edgar Lungu is actually even better off. And this is why I've gone to Edgar Lungu. So it is not just changing position for the sake of changing positions. I give people chance, but if they don't perform, I will not be able to sit in the same situation. Even now, if even now, Edgar Lungu, if he comes back and is not doing according to what Hey, we let's share expect, the conversation, please. Eh, sorry. Let's share the conversation, please. So now, what do you want? I think I've answered you. What do you say? I agree with you that everything I've gone high. What you just mentioned, ESCOM, UNGA, everything has gone high. I agree with you. Now, this is a man, a church, this is a man who is trying to fix, who is trying to repair an economy that was totally collapsed for the past 10 years. When someone is repairing such kind of a crisis, 3 months, 4 months, 5 months, one year is not enough, Mr. Tayali, to be sure. Is not enough to be fair, I mean. We have to give this man a full term. Then after that term, the second term, in case he comes back, then we can give him, then we can criticize him. But he's fixing a crisis that has happened for over the last 10 years, a bad crisis that our country has fallen into. Okay, my brother, I've heard Like you. the debt. I've heard you. Hello? Hello? Hello. Yes, please. Please don't call me on this line. This man, whoever is calling me here, I'm going to block this man. Let me block this man first. Hello. Yes, hello? Hello, how are you? Fine, thank you. Oh, one computer on the line. Mr. President, let these people who are making noise talk. Sorry? Of course, there is no one who is bright. We are seeing what is happening in this country. All what we can say, the one who is saying you're changing the goalpost. That's how we were. This one, then you are supporting. It's just normal. It's just normal. You supported that person, knowing that he is going to do. Performance is totally worse. Better to support someone who is at least he was putting things in order. The way I put kind is more or less like if you go and buy the good shepherd, Edgar is a good shepherd. He is just a hired man. We hired the person we don't know. When we try by all means to bring back the shepherd who can man the gift very well. We are tired of this situation. We are tired, completely tired. Things are bad. And look, the accidents which are happening right now. Where are we heading? Please, let me get there. So thank you. Thank you. Thank you. Hello? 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 Hello, Mr. President. Yes, sir. Mwabomba shani? Bwino bwino fye mukwaye. Kuti baikatishako ishiwi so that abantu bomfwe bwino bwino. Okay. Awe naifwe kwena kuno ku Zambia kuno tule fye mukuchula-chula. Ndelanda noti aba bafumapo bambi bakola, but mwachilanda na bena bachilanda ko bati awe eki tumupereko akumanishe itemu ipwe neimbi ise tuyafe nokutali. Na nicho fye fyakulanda fyalifula bachifwayako kubepusha fye bwino ikwe bati bakongole mpya ku NAPSA ishakupanga omusebo. Ero futi again bakese putula for 25 years. Tebuka bola lobo sure daylight tete buka bola efira muchilo matulando kwe bati pakuiba pabwingi kupa mapo efyo bachita ba president tete bakongole mpya ku NAPSA lero bakese putula for 25 years kulina bale basapota. Nishife nishifinshi balelungisha ati yo balefa balungishe economy ibe bwino. Finge fyo mulandira fimbi ifyo fine muli mwachuma mukulanda pokwe bati KCM balipera chimai mitsuma chira chonse chira balipera baja bengi tabaishiba. Ero bena bana bemina fe bale support ati yawe tumulolere file toboloka tumulolere. Tabaishiba fyabo nabekale fye fine bali shefu bale supporta. Natotera. Hello? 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 Yes, sir. Hello? Hello. Yeah, mwabomba shani batazi. Eh, mkwaye. Okay, for me, I just have one submission. I don't have a problem with our president coming back, but the only problem that I have is stopping Edgar Lungu from participating in that election. Let him contest, and if even famous Zambian, we will judge him to say we don't want him back because of what he did in the past, or we want him back because he was better than what we have today. It is as simple as that. Exactly. But making those decisions on our behalf, it's very unfair, not only for him but to us Zambians. Eh? Why deciding on our behalf? If indeed what they are saying is true, we will judge him. Simple. We will refuse him to say we don't want him. We want to continue with it by HH. Very simple. But stopping him, yeah, I have a very serious problem with that. Indeed. And I'm not happy with it. Natotera ng'ombe bwino. Chisuma, Chisuma. Eh. It's democracy. Let him be on the ballot, then people can refuse him. Hello? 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 Yes, sir. Yes, good evening. I don't know if it's even in that side, President Ali. Yeah, it's okay. We work with Zambian time. So it's evening. Oh, okay. Oh, okay, that's good. I hope all is well with you there. No, it's well. God is looking after me. I'm very grateful. Especially today, I'm really, really grateful. Yeah, that's okay. That's good. That's good. Well, I just have two things to just comment on. I think the line is quite bad, but I do not know if you can hear me. But let me just continue anyway. The issue about the president coming back, ECL coming back. Yes, it's not even about who can do it better, I believe. It should be about respect, number one, respecting the Constitution itself. All right, because I believe to say this matter is under, or it's still, dealt with the court right now. And whether it's going to be eligible or not, the court is going to be able to tell us. But for now, I think it's not really about whether he's going to come back and do a better job or not. Right now, I think we have a sitting president. And the best that we can do right now, this is just my opinion, the best that we can do right now is let the president deal with his term. All right? We can see what is going on. We know things are bad. Relax. Just to be honest with you, things are terrible. That we must not lie. But we are not the only ones suffering right now. This thing is global. Everything is hard elsewhere. Go to Malawi. HH is being praised right now in Malawi to say we should have a president like HH. All right? I've got relatives that I know what I'm talking about. So we should not just look into our own country and just say, okay, things are bad. Look elsewhere as well. Once we do that, then we should gauge ourselves to say, where are we? So, all in short, I think ECL is really ruled three, I mean, what's this? He's ruled two terms already. And if it so happens to say he does not, they do not allow him to stand, the court decides, then so it be. We cannot say Edgar Lungu is better not respecting the Constitution. You know what I mean? At the end of it all, we should respect the Constitution. So if the Constitution says he cannot stand, then let it be. Let's wait and vote for another person. Thank It's you. not only ECL who's around anyway. It's not only HH who's around, if you know what I mean. So Thank you. those are my contributions to everybody. Thank you, Mr. Tayali. Have a blessed night. Thank you, my brother. Thank you. Hello? Hello. Yes, sir. Yes, good evening, Mr. Tayali. Good evening. Yes, this is the Honorable Magvon calling you from Mumbwa. Okay. Sure. I think I've been following the program, but I just want to comment. Okay. Hello? Yes. We can hear you. Yeah, I just want to comment on the next issue which is there on the podium. First of all, it pains me, more especially as youth as you are, a person whom we are supposed to say is our future leader. Yes. Others may say that it's not good, what and what, but I myself, I understand. First of all, I want to blame the the previous regime by the name of Mr. Edgar Lungu. The man was supposed to be to bat the farm. He was supposed to endorse somebody who has got a good idea for this country. If there's a person who fought for democracy in this country, it's you. But it pains me more, especially now, where you are not within the country, when you are supposed to be here to give checks and balances. My appeal is that if there is any way we can do it so that you come back, we continue, because you are the leader of tomorrow. So to go direct to my point now, Mr. Tayali, you understand and you agree with me. The Lungu regime, I don't know whether they were stealing or they were just getting. These people, they are supposed to be in jail right now as we are talking. They were not actually stealing, as they are just getting the whole money. You understand? So my point is that this, or the whole thing, all of these who are busy blame you sometimes, you are just trying to give the checks and balances. It's a democracy. Exactly. But to my point, even if whatever issues we are supposed, maybe they are saying, no, Dari did that, this and this, we are supposed to forget about those things. Me, my point is that these guys, they did a lot of things to the Zambian people. Sometimes if they were innocent or they are supposed just to come out and be like, we are sorry, we don't know what we are doing. I think we'll get whatever we stole from Zambian people and return it back. Mr. Terry, you believe me, these guys, they were stealing. This is too much. Thank you, my Ethical brother. is here, busy gallivanting around. That man was supposed to be in jail. That's my point. Thank you, my brother. Thank you. Hello? Good evening, sir. Good evening. Evening. There's a lot of political illiteracy in countries such as Zambia. If you can see, most of the people who've just called you, they can speak basic English, but they lack research. The four court proceedings which had uttered that the former president is supposed to stand for elections and stood in 2021 shows that the constitution was followed. Hello? Yes, we can hear you. Yeah, in a democratic dispensation, a good example of a country with the best democratic rights for its citizens is the USA. Yeah, even Trump had a lot of Trump up charges. He's standing there as a presidential candidate. When you are talking about national issues and politics, it's not politics to save self. Governance is about the people, not the individualistic of Mr. HH, because he has to continue, which he wants to impose on the people. It doesn't work like that. Hello? Yes. We can hear you. Please just go ahead. You are very clear. Right now, Zambia is divided on economical front, on religious affairs, social and economical amenities. We don't have a better tax base. which represent the poor people. That's why they are suffering. We are investing trade-oriented ventures in our raw materials such as copper, cobalt, and gold to foreign entities without collecting any form of tax regime. And people, because they are of a regional nature, their interest is to see that their tribal's mate is ruling the country while is not doing the job, but they are happy that we come from the same region. That's how stupid Zambians have been downgraded. You can also not compare apples to mangoes because Malawi cannot be compared to Zambia because Malawi is one of the poorest countries in the world. Zambia is not a poor country. Zambia is a rich country which is not properly managed due to insignificance, inexperience in a leader who has cheated his citizen that he can deliver, who has no economical, professional profile, which has shown him working like us common Zambians who have worked. Because all I know is this guy to be wherever he has been, someone was pushing him. He's not a self-made millionaire. Thank you. Thank you very much. Thank you. Hello? Hello? Yeah, Yes. Good evening. Good evening. Yes, sir. Yeah, I also want to add a on the issues that are happening around now. I think all these two regimes, the current one and the past one, bona bakwata ama-errors abo bantu them in the sense that bakale aba they had their own mistakes. And then nababene they are making their own mistakes. Now our problem is now what is the solution to this problem that we have now? In a situation that I remember when Mr. John Sangwa was arguing over the eligibility case, he started to say, in as much as something had happened kuli ba Lungu, whether bali mufyemengalato for him to contest an election 2021, the judges cannot go against the judgment. Eti babwekere kwamba kulanda pali same issue again. In as much kuti twice but say, okay, obviously Mdala did something wrong, but then carry Peter. How do they go back to their own judgment again? It's very difficult. Now, nabena baisaba kirikiti kirikiti kumulanda pali same issue ayoying. Now, again, you come in 2045 as a president, Babatari. Yes. You start going back again to the same issues again. Imagine. Then there is no progress on that one. It's progress ya shupa mutalo. But one thing that saddens me a lot is that me, I like the way you do your politics. And there's a bit I give it the benefit of doubt. You and him failed to work together. That is where my problem is. So even what to do, because I know you are doing good politics. Whereby you can't reconcile with him and work together, maybe giving ideas and everything. Otherwise, I have a lot of issues to my side. Now, my problem, like I said, is the reconciliation on a personal. Because obviously, Mdala was listening to the other audio, the other HH, when he was in opposition, where he was warning you. So, Mdala, he said, no, I will leave you bankrupt and everything. But then, I was say, I was sure, so we can't move on. And so I'm going to say, yeah, Karibu. Yeah, recover. So, Ile personal, ile Mdala, ile personal. Because I can tell you, a number of people, even those people around him, a number of them, we are in good terms. But pali Mdala ve pala pali pali pwe akosera fe ali jomba. No, thanks my brother. Thank you. Okay, thank you. Yeah. Hello? Hello, batale ba president mwishani mkwani. Bwino bwino fye mulishani na imwe ma. Awo tuli fye mutende. Bwana chonde papa. Abantu ofa balepita mu nsala, abantu ofa balepita mu bwafya. Kona kuwanda ati ba president babwelelepo tubapele chance. Ba president nga mwaivukisha pa kwamba. Baleenda majani ayabula okwishibikwa majani yanga baendele tabaita ati muzambe tamuli ndalama. Majani yanga baendele. Bali ashitisha obunga bashitisha obunga bonse. Amataba bashitisha tabayishi bati kukaba ensala. Namba ya president omwinga bwesha chayama twabwesha babene bayejiga. Ero apa nani kane kadalizi mutulaimona na mtoto wabako ku Zambia bati tuli munefiletitika. Kadalizi munaichilamo. Naichilamo cha kuchitika nafichila mu corruption aba president bene nama ministers abo minister batwala ku lands. Bafunya ku health baiba. Futi batwala ku lands nita baba kakila. Baleka kama innocent people na ba Edgar benenga baliba. Balaponza po bayingira mu power. Nichi tabalanda chocho bayiba ba Edgar nichi. Mwema Zambia ni chocho bayiba ba Edgar nichi tabachiletera twabakimona twachimona. Abantu abakwata amano abana ba minister ngani ba honorable babashituma abako naponga nikumumbwa ngani kwisaka tuishuko. Balana bayechecho balana bena. But now balepta mu machushi babulu balepta mu machushi babulu sheso balepta mu machushi. Chakana complain na Mazambia no falepta. Muzambia twawekera muri Koloboi. Koloboi ile aliko ilya akale. Afo twabwerera mu fyonse. Busha abantu abalemona nango abantu bali blind nango abantu abatula amatu. Nango abatula amenso. We sentu kinje yetu yesubina tibatali kali one time we munokufana alifulire ine. Kali one time mwe aliwekera kuli bakainde basuma bakainde bashani. But umuntu kuti wamusapota wamuna tumusumo noba wamusengela mupepe wamuna chite musuma. Kushita shani kufumapo. Wasapota uja washita nangumwa ome atamfyo mwana kashi. Atamfyo mwana kashi munganda atawo tabiye. Aupa umbi. Nomanga bali abana bamwana tawa bamayo babi. Aba mayo babi. Bakalanda batata tata aba mayo babi. Bwesheni bamayo. Bakababweshi. What is wrong with that? Toto apapata abo bakainde na grupu yabo balabaleke ba Edgar Lungu. Na wama na ma judges, they have to keep their career. They have suffered for their career. So they should look for their career. Career tatuwako ule. Otherwise if they want the way they want to do things, awo Zambia ya labipa. Na ifofu ine bonse tulebwera tukesa ima. Because this is not good. Ukubwasha panza, ukubwasha Zambia panshi. Ama pepo anda fiabu fifi ama pepo. Why? Umakwata president ush pepa, president ulanda fyakwe, president ush tafe fie. Ine bataina alikwata bangashi bandi. Bangashi baleka mu Lusakomo. Balishitishe nganda panitwa palya. Bashitishe nganda basapoti oyiwine HH. Ino shtabali kwita habamo na bachula fi balira fi. Umuntu ushakwata ulusepa muntu wa mubika po se muna ba GBM ofya abaleta po apo. Abatwa mu prison but bali musapote. Muntu wa msangoshani ni president wa msangoshani. Awe nshitana ifika nomba bafuneke bafumbapo. Aba bali abafwaya bakaina bweno ko kwinoko. No, thank you. Otherwise apama Zambia ni babuke fina tubuka kale. Thank you. HH afilo kuya. TL e password ya bazama Zambian. Twatotera batali mutwali lenshito yenu le sampal. Thank you. Yeah. Hello? Hello? Hello, ba Mr. Tayari. Eh, mukwai. Eh, muli che. Ah, I'm okay. Okay, you are talking to Try Kachangara. Okay. Eh, ah, necho kamba changa nichi. I'm not blaming the UPND. And also I'm not blaming the PF. Okay. What I'm blaming is you, Mr. Tayari, and your team, fellow youths. Because there is no way some of you youths like you, Mr. Tayari, you are busy pushing Edgar Chagwa Lungu atalebwerapo. Then youths, where are you? Because if I take you back, bene Kaunda, bene Chiluba, and those bakudala aba. The time benzofuna ati Zambia inkale ibalwanguruko. We found that those guys, they were 26 years, 27, they were young. But why? Why us youths, you are busy pushing bene madala kuti bachaye development? Where are you, you youths? Look now, you are outside the country and you are busy pushing the old man again to come back in power. What's wrong as us youths to make a youth movement? Okay, guys, see these old people, they have failed. Let us make a youth movement. We rule ourselves. See? That's when we can bring a big development like Makugawa Nareta, freedom. What's wrong with us youths? And we ask youths, after fighting for freedom, and Badala Bashkuru, Basaka position, and we ask youth to remain complain again. Hey, they are not doing this. Hey, there, hey, what? What about us to be in power? What's wrong for that? No, I've heard you. Thank you. Thank you. I've heard you. Hello? Wacha. Imweza? Hello? Twende. Wait. Hello. Yes. Yes, Honorable Tayano. Good evening. Good evening. How are you? I'm okay. Okay, for abantu balelanda fire mfwika Honorable. Efilya mchibemba balanda tichatunke nkodi omuswe mata uyimi nabena Zambia tabape na Honorable. Okay, twale ilisha Afrika Darism yaba Edgar Lungu. Nomba pa balwika makadazi nomba ni ba polisi na ba HH. Cause when you look at things like Amalaiti, walaima wambo kuilishanya pa malaiti. Abalaima ni ba polisi ati mtwale ni kuma seosi. I think that's an interesting Hello? point. Yeah, go ahead. Hello? Yes, we triumph. Hello? Triumph. Hello? Hello, I can hear you. Hello? You. Go ahead. Triumph. Hello? I can hear you. I can hear you. Yes, Honorable. Yes, triumph. Yeah, mwala monati umuntu ayimachalande pamalaiti ati mutwale numaseozi. Okay, bakapokolanga baikata omuntu wayiba mwali munapo ekyalo kyafulwa ati yo uli omwiketeka bola ala abantu n'abafulwa. Takwaba nomba amalaiti abalechuwiramo balimo banga. Ilelo ensambusha abantu nashichepa. Abale ituntumba abene ati yo kuchembe na mkulu wapula ni mupepi. Bali kwisa. Ifintu nga fyashupa kusumina fye. Okay, balilanda ati ba Edgar Lungu baji ba Honorable. Okay, nangu ni moyo mwato befunde. Okay, batayari bali ba bakakeni. Mutu wese shobunga. Uwala afulwa ni nani? Tapali. Tayali kai mwalitoba ifunde, eh? Okay, honorable, bakatukakileko ba Edgar Lungu, bakatubweseshe kwa malaiti nobunga, tatwakafulwe. Okay, that's a good one. Yeah, bakakeko ba Edgar Lungu, bakatubweseshe obunga n'amalaiti nefilayo batu batulaile. 'Cause it's like balisa fye mu power mukufwaya Edgar Lungu. So, you see? Bakake Edgar Lungu, hey, but at least ubunga babibwesesheko n'amalaiti babipele. Bakake Edgar Lungu, bakatukakirako isyo, bakatubweseshe amalaiti nobunga, filya fine babusange, tatwakafulwe. Ukuchila ifi tulelanda, one tuli mu mumfimfi takuli amalaiti. Ifi tulelanda kuli konse uko takuli amalaiti. Nomba Edgar Lungu waishiba pa amalaiti. Ah, I like that one. I can hear you. Hello. Vile ufika, vile ufika. Hello. Yes, nde umfwa mnyine. Hello. Nde umfwa. Yeah. Ah, that one has really made me laugh. Batukakira Edgar Lungu, but batupeleka obunga n'amalaiti. Hello? Hello? Hello, good evening. Good evening. Good evening. Okay. Ah, sorry. I just want to respond to this honorable from, is it Mumbwa? Yes. Is that honorable honesty normal or what? I think we need to question that his normality, because the former president is in the public domain where he has questioned and he has asked the public if they think he has stolen somehow, somewhere. Let them come up with cases so that he is ready to face those challenges. Is he ready to tell us where he has stolen? Let them tell us where he has stolen and how much has stolen. Because for somebody to be accused to have stolen, you should have an evidence and you should point out, "Oh, he has stolen from here." Now, if this rumor whereby they keep telling us, "No, he has stolen, he has stolen," where has he stolen? Let them tell us where he has stolen. We also want to know where he has stolen so that we stop defending him. You know? We stop speaking on his behalf. Why can't they tell us? I think they need to help us. Yeah. Thank you very much, my brother. Thank you. Have a good night. You sure? Ed Hakainde Hichilema used to talk about, no, he has stolen, but he has not brought charges against Edgar Chagwa Lungu. Hello? Hello. Yes, Mr. President. Yes. Mr. President, FND bwana ine. I've abalanda each and every time at Edgar Lungu adiba, adiba, adiba. Okay, quite all right, Mwangu adiba. Fyalemoneka ifyo balecita. Eh. Balikulako ifintu ifilemoneka up to now. Na nangu abene ba UPND epo baleya okuposing okulafumishapo tuma video tumashani tabayapo kuma toilets ya kukwacho kuyafumishapo video, eh? Baleya pa mulungushi papo ku Kenneth Kaunda kufuna tuma video mama tabaleya pa ka toilet yaka kukwacha, eh? Mwabona, eh? Antu utuma plans twabo tonso tobalecha ya muno natu tuishiba munambulusaka batayali nomba muli ama utuma Honda baba ma motorbike fulu fulu batinga mwalasanga ati bonse bazambezi. Ai. Kuyango nga wabukinga yango walasanga ati kuti mwabukinga mayango nangu 10 mwalasanga ati ni bazambezi. Oh. Ai. Eh. Kuti mu booking nga mwa booking fye Yango mwalasanga ni Zambezi, mwa booking Yango ni Zambezi, tuma motorbike ni beka beka ni ba Aisha. Mwamona? Mwamona? So oka next balefo kuchaka next move kakashane twalisopolola kaye twalikata. So next 2026 twe tumaonda tonse tukawelelamo ku Zambezi. No. Thank you, our president. Thank you. Yeah. The other caller, I mean, really made a very good point. He said, now we don't have cadres the way we had in PF. The cadres we have are the police. And I agree with him on that point. The cadres we have are the police. Hello? Hello? Hello, good evening, Batayali. Good evening. Ba Edgar Lungu, after balusa ama elections baileikala fye abene. Baikele tondolo. Baichilema after bamba okubomba konse oko baya ni balungu lungu alichite lungu alichite. So nomba nga bakupeela na ukwata apa akwambira, why would you start talking about muno walipo? Ala? So he spent a lot of time kulanda lungu lungu. Nomba abantu nabo bebele uyu muntu alelandapo first. Chintu muloleshe first. Ebo abantu bamba okuchita compare epo bwafya bwaingilile. Bebele awe kanshi uyu wine uyu abapo na beto uyu wine batwafunishepo. Elo balungwepo balushira ama elections. Baba kwati ni ulyo muntu uwaba mu butungulushi. Umuchinchi bali ba bali ba intact tapabe afuma pali bena. And this is the first time mu Zambia twamonapo former president bale mupela umuchinchi filya. Sana, sana. So balungu nga babe pa ballot balebwela balepita. Icho bale tine icho chine icho. Abale bafwa balungu bantu nga balungu, if balungu is not a factor. Bababike pa ballot tumone nangu ni mailo kube ama elections tukamone. Ukuteke echalo kwali shupa, we have learned that kwali shupa kuteke echalo nomba hapa. Twale mwana kwa tifyali yangu kwali shupa kuteka. So balungu babe pa ballot abantu bakapange decision. Elo pa 18th October bonse tukaye mukupepa. We need God's intervention mu chalo chesu ifile chitika na fifule fintu. Tulefo kuboko kwa kwalesa kuwepo. It doesn't matter UPND, PF, CF. We need to assemble no kupepa kuli Lesa wesu. Epo na pelela mkwai. Na totela. Hello? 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 Please speak up. Hello? Naifika landeni mwe bantu. Hello? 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 Yes, please. Hello, Batayali. Nde umfo mkwai. Hello, balishani mkwai. Bwino bwino fe mkwai. Hello, Batayali. Yes, yes. Hello? There's something that is wrong here. I don't know what is wrong. Hello? Hello, Mkwai. Hello? I can hear you. I can hear you. I can hear you. Hello? Kipwe kuno. Mkwai. Tayari afyo ndefu huku mikoselesha vyakuwati ndume yanjiko sabela kuti ndi elo nga chakuwati baletumana amafoni ubachite block bonse kozi ba UPNG tapali efe balechita n'olufifimo ife muno mu Zambia tulechula batayali. Balecita fye umuntu onse uwalanda takuli amaisosele ni kamata. Uwalanda ni kamata. Uwalanda ni kamata. Nomba ninshi calo ca shani batayali? Calo ca shani? Elo takabela kutinya nangu balande tekwesha ukubatina batayali. Bala bacilalanda bonse ba UPND. Nocilo kubaposako na mano. Iwe tata kubombela abantu. Ulefwaye calo ca Zambia ciye pantanshi. Elo ba Edgar Lungu balefwaya nangu tabalefwaya tute compare lelo nangu mailo bakabike kwa ma elections. Ba Edgar Lungu balewina. Balefwaya nangu tabalefwaya. Aba bonse ba UPND baletuma mwenso bakwete. Nabakwata omwenso obakwete eco baletili nokweba cishiteli yonse balelanda kuti mwabikapo inanka nenu bala baleyasukako mwenso bakwete ukupita kwena ba Edgar Lungu balepita balefwana kuti balefwaya elo mumwene compared ba Edgar Lungu balepita konse uko bapita mulemona abantu balebakonka bena uko balepita abantu tabalebakonka. Imagine epo winga mwana nokumona chite chalo chandi techalo techandi awe chaba Edgar abo natotela sana batayali salemi wakilila kaile salemi chingilila batayali natotela sana mukwai natotela. Thank you. Hello? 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 Yes, please. Shani batayali. Mkwai. Muli. Ah, wino wino. So now, Mr. Tayari, why we can't choose a young person to stand? No, Edgar Lungu has got experience. That's why we want Edgar Lungu. Why these guys were UPND, but MT now? Why bamuyopa? Why bamuyowa? Bayowa nzi Edgar Lungu. This one is powerful. That's why they have up here. Yeah. So let people, the voice of people, they are saying that now we need Edgar Lungu to come back because he's got experience. We can't put young person put bakaenda oviruvyanya monga bamene baruvyanya So that's why we need Edgar Lungu because now what people they have suffered. I'm telling you, but tayari if you go muma village uwo even bagalu wanafia kuua because njala. I went to Namwala. I wanted to. Well, I went to a certain village, but tayari I wanted to buy some chickens just to eat. Nothing. Takuli fyakulya. It's terrible. It's 6 is very far. It's very far. We need this person to go. We are tired. Thank you so much, my brother. Thank you. Hello? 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 Yes, please. Alishana tayari. Mkwai. Tata mlevo mbenchito yesima sana. Mnevo Kelvin. Ine ndande kofie mufunde umfa. Mkwai. Ndi mkwisha obulanda mu kyalo kyesu. Mwikatisheko eshiwi so that people can hear you. Nakire mkwisha obulanda mu kyalo kyesu. Bantu efe tulemona tatwaba abakutumonapo. From 1964. Twatekwapo n'abakaunda bakiruba bamwanawasa n'abashala bonse. Kyanfwire kwabayiketeko ku judiciary. You know? Balirekere abene, baleyiminira pa bene, n'okupeera ama decision pa bene. But echo twamona ba president nomba ebale eba judge. Ala? Ebalelanda ifyakucita. Twachumva aba ba honorable kumumbwa. Na kuti naipushako fye ba honorable pa apa. Therefore abatwebeko Black Mountain. Pantu yalipwa nishinga bashitishe nendalama shayakwisa. Tulemona corruption na bantu fye abene fye notaya ku school alemona ifilebe filecitika pa Zambia. Lelo balesa mukulanda ati baleiba iyo balesendamo fye nga balesendamo nicishita babakakila. Inshita nanaikumana abena Zambia balanda ati yo tulefwa change tapali wakutwimika batayali nabaleta nomba na mwalolesha twe bambi twe bahupira kuba nenswaba natwakana. Ala mumayanda because nomba apa ili mayanda natwakana batayali. Iyi problem ya ilekula nalenga okweba abantu nomba nafibusa fyonse toleleko okulanishanya. Pantu naleta tribalism ikalamba sana. Ero kuli ba Edgar abaleke fye beminine ila fine bawinina 1 million lekeni kese isa 42 million. Ba Edgar tukabeba shukulu awa papena katushe nabakana bakeserusa nomba na 2 million nayi kai nomba nomba ba 2 million kai nomba ba akainde ichilema bali mu buteko batulanga efyo bayifiwa fyabo. Bakese wina 2 million tukesala na tikwena fye kwena mazambians nabakana. Besha fye nokwikatako pantu fye bala imyata fyawame. Awo chine chine. Twatotela batayalile sapale inchito yomulebomba. Atotela. Atlekeni balungu bakese wina bakese lusa na 2 million kai nomba bakainde ichilema. President basically is saying let Edgar Lungu come be on the ballot and lose, you know, even with 2 million, you know, because now Hakainde Hichilema is in power, you know, so he has shown if he has worked, he should be able to win with you know, more votes, and people will be convinced. Anyway, what is interesting about this program is that, I mean, you know, a number of people have got a lot to say. I really appreciate that people call in and express their views. This is a democratic platform, so I accommodate even people that have got you know, divergent views. Of course, we engage, we challenge each other. This is part of democracy. But tonight, I basically just want, I was just emphasizing one issue. I was emphasizing particularly one issue, is that President Hakainde Hichilema wants to divide Zambians by creating mores, creating snitchers within the community, whereby they will start reporting, you know, against each other, and then they will be given to little monies. I am urging you that Zambians, let us not turn against each other. This is what dictators do. Dictators, they go into the community and divide people. We need to unite for the sake of the country. We need to look at the challenges that we are going through. We have got so many challenges. A lot of people are suffering in Zambia. President Hakainde Hichilema, it's not that we hate him, no. A lot of, some of you UPND praise singers, you want to say, no, why do you hate Hakainde Hichilema? Hey, because Hakainde is tribal. No, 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 no. I don't attack Hakainde Hichilema on his tribe. I don't Hakainde Hichilema on his personality. I don't. I talk about real issues. I talk about what is going on in the country. That is what I talk about. But instead of responding to my issues, you start getting personal. Hey, you hate Hakainde Hichilema. Hey, whatever, your family this, and so on and so forth. It is about real issues. If Hakainde Hichilema was doing well, believe you me, I would be supporting Hakainde Hichilema. I supported him in 2021. But I saw soon after that the man was a fraud. The man was not what he said he was. And things are very, very clear. Look at the prices of things, you know. Yes, somebody on this forum said, no, give him time. Why don't you give him time? So that he can repair whatever was broken. But look, who repairs after destroying everything? I give you a car to sort out, but you make it worse. And then you are telling me to say, no, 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 I'll fix it, I'll fix it. And yet I can see that you are actually doing worse than the way the car was. Because what Hakainde Hichilema is doing, fine. If you are saying giving him time, at least he would have not made things worse. But he has made things terribly worse. Terribly worse. A bag of mealie meal is one good example. From 130 kwacha to 350. Honestly, what fixing is there? Fuel, electricity itself. When you people are going through load shedding, Hakainde Hichilema is selling electricity. How can you say he's fixing? Talking about corruption, we can see a lot of things that have been overtaken by President Hakainde Hichilema and his friends. So surely we have got good reason why we are saying President Hakainde Hichilema is not good for us. President Hakainde Hichilema has failed. And this is why we are even saying, let's bring back Edgar Chagwa Lungu. Yes, we criticize Edgar Chagwa Lungu, but he's far much better than this. But over and above all this is that we need to preserve our democracy. So Mwema judges, as you have heard from many people, don't usurp the rights of the people by you denying Edgar Chagwa Lungu to be on the ballot. He was there in 2021. Why shouldn't he stand again? What has changed? What has changed? To those who are saying, no, Edgar Lungu is corrupt, somebody said something very good. He said, if Edgar Lungu has done something wrong, let them bring out what he has done wrong and even jail him. But in the meantime, sort out the bag of mealie meal, sort out electricity, sort out jobs, sort out these issues that we are grappling with. These are the issues that we bring. These are the issues that I talk about. I don't talk about personalities. I am not scandalous. I am not malicious. I just bring out issues. And I am grateful to the people that understand my position. I understand those people that call me, those people that support me. And I want to say, especially today, because I had a good meeting with some of the people, I don't want to mention the different international organizations that I'm talking to, but I'm grateful. But I want to tell you Zambians that really n'abatumwenamo nga waya mukulanda n'abantu abantu ili ashiri ofo balelanda pali Zambia tefo chali bonse bale bafya ati awe tefo twale tontonkanya pali Zambia ifi ale fintu nafi bibi ero abalelanda ifi ni balabe n'abale support Hakainde Hichilema balabe n'abale support Hakainde Hichilema ebale ilishanya ndelanda muchibemba so that beufwa balabe n'abale support Hakainde Hichilema ebale ilishanya. So imwe mwe, some of you, you were praising mwe bale that yo Hakainde Hakainde. It's actually shocking. Kunse kunona bala baje bati yo kumalawi bale mkumbwa. Kumalawi bale mkumbwa. Kumalawi bale mkumbwa Hakainde Hichilema bale mkumbwa finish. Finish achita. Finish achita o kwati yo acho bale mkumbirwa nichi. At no outside the country, which countries? I'm telling you, me, I'm outside the country. And I've not only been in this country, I've moved in different countries from the time that I left Zambia. I've been in about 7 countries since I left Zambia. And I can tell you, the reputation of Hakainde Hichilema is not good. Even the Americans that were supporting Hakainde Hichilema, they are saying, mm-mm, this man, no. This man, no. So, tapali chabo ba Hakainde Hichilema. But let us go for election. At the end of the day, I could be wrong. I could be wrong. Let us go for elections. Let Edgar Lungu be on the ballot and let the people vote. For tonight, I say thank you very much. And like I said, I will be having the program on Sunday, Wednesday, and Friday. Today, since it is Tuesday, I will not do the program tomorrow, but I'll come back on Friday. Then I'll come back on Sunday. Then that routine will start. I thank you, those of you who are sending me articles. Yes, keeping me sending me articles. Don't just send me a link. I don't open links anyhow. You need to tell me what the link is all about. Then I can open. I don't open voice notes. I don't open voice notes. Send me a text message so that I read. And if you are reporting about anything, please give me some kind of evidence. Don't just say, hey, we haven't been paid, we haven't been paid, we haven't been paid. Somehow, I think you need to tell me a little bit more, a little bit more. Yeah. Anyway, I thank you. May God bless you and may God bless Zambia. And remember, 18th of October, we must go and pray for our country. Thank you very much. Alright, that's all right for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.